Assalamu alaikum warahmatullah. Añí Muhammad Sharif. Ibá Arkan Times Rohingyar hóbor. Aijja buidbar, 26 tarík February, 2025. Aijjar hóboror surhí. Aikkafor IDP kemor Rohingyar hána finar perecan. Bangladecót iskulla fuaindór toiyari siyasi political party bandíbor. Malaysiar boitók Rohingyare modot goríbor. UN or dhait toiyari Bangladec loi mili Rohingyare Arkanot dibor kucíc. NUG r president or aros Bormar military hótom goríbor. Malaysiar Rohingyar activist or aros Rohingyare zelottún eri dibor. Myanmar Arkan State, Sittwe Aikkaf IDP kemor bútore asé dé 2012 fossador baade toitta refugee boni asé dé héilla Rohingya refugee ókkol beca beci ration no fonor zoriya beci dukkór edde perecani hálotor modde asé buliyó perecanir sáte Arkan Times or modde report goijjé. Héndilla yar age guzori giyé dé háftar modde WFP de, ICRC de, Save the Children de, MSF or torfóttun modot gorí aileyó ehónor thaimor modde Aikkafot Mog bagi de military council loi din bodin lorai hálot bari aiyé dé híyanor fúañtira héndilla international de WFP r torfóttun honó ration foóñsai no farer dé híyanor fúañtira ehónor thaimor modde nela gola loi dukkót beci hána fina loi perecanit asé dé híyanor fúañtira RSA r torfóttun, military council or torfóttun Rohingya ókkolore bola zuri hátiyar dóraibálla kucíc gorér dé híyanor fúañtira mumikká Aikkafot asé dé Rohingya ókkol biyaram de hána fina de gura fuain de bura manúic ókkol beca beci wácci diriccá mukabela gorá foribó dé héndilla asé buliyó hoiyé. Yián óiye dé Sittwe report. Bangladesh Awami League furan Prime Minister Sheikh Hasinare hamottún lamaibálla buli beca beci horotal gorí aiccé dé iskulla fuainde beca beci mehénnot gorónor zoriya Sheikh Hasinare hamottún lamai di kessú iskulla fuaindór zimmadar ókkol toitta Prime Minister Chief of Advisor Doctor Muhammad Yunusor hókumotor thaimor modde héndilla hókumotor position loiyóna ham gorí aiccé dé héndilla iskulla fuainde aziya hamottú estafa diyóna resign di mumikká noiya iskulla fuainde foila bare cúrur modde Bangladecor modde siyasi political party bandí zaibo buliyó héndilla Bangladecor iskulla fuaindór zimmadar Nahid Islam de Muhammad Islam de héndilla Mahfuzul Alomor torfóttun aziya elan goijjé. Foila bare cúrur modde iskulla fuainde Bangladecor modde siyasi political party r modde hissa loiyóna mumikká ham gorí zaibo dé híyanor fúañtira Bangladecor bútore mumikká sóiyi democracy de cántir torof gorí zaibolla buli iskulla fuainde ehónor thaimor modde hókumottún estafa diyóna mumikká noiya hókumot bandíbálla toiyarit loibó. RSA r torfóttun ehónor thaimor modde Bangladecot bútholla yó toiyari gorédde asé. Yián óiye dé Dhaka report. Malaysiar hókumotor Prime Minister Anwar Ibrahimor hókumotor High Commissioner Bangladecot asé dé Mister Muhammad Shuhada de héndilla kemor zimmadar RRC, Refugee Relief Repatriation Commissionor zimmadar Muhammad de héndilla kemor CIC, camp in charge or zimmadar de UN agency de NGOs de NGOs loiyóna mocora goijjé dé ibát Rohingya refugee ókkolore Malaysiar hókumottún lagedde héndilla sisor uore hámica modot gorí zaibor asé buliyó Malaysiar High Commissioner torfóttun elan goijjé dé híyanor fúañtira héndilla Rohingyar fuaindóre football ball club modde ormikká loi zaibálla de Rohingyar fuaindóre kéla de cánti de perecani no gorí de héndilla torika loiyóna Malaysiar torfóttu yó modot gorí hámica zaibo dé híyanor fúañtira héndilla kemor atara furi cánti rakíbálla de nizor Arkanor zobinor modde wafes zai farar modde ASEAN sodor hísabe zimma loi zaibo dé ibár modde Rohingyar mamalare hól gorí zaibálla kucícor toiyarit loibo buliyó Malaysiar Prime Minister Anwar Ibrahim Bangladecot sófor goijjé dé ibár modde yó elan goijjé dé asé. Yián óiye dé RRC report. UN or chief or zimmadar Mister Antonio Guterres or hotá hoiya Missus Julie Bishop or torfóttun Bangladecor rajdán Dhakar modde sófor goijjé dé ibát Bangladecor toitta hókumotor zimmadar Muhammad Yunus de héndilla Foreign Minister Hossain loiyóna mocora goijjé dé ibár modde Rohingyar mamalare noiya torika loi báfiyóna hól gorí zaibolla de International torfóttun Rohingyar uore modot goríbolla buli mocuwara goijjé buli yó UN or zimmadaror torfóttun elan goijjé dé híyanor fúañtiyóna 2025 sommode UNGA, United Nations General Assembly boithókot mocuwara gorí zaibou dé íbar modé Rohingyar mabolare mozbut torikare hól gorí zaibolla buli UN or zimmadaror hotá hoiya Bormar mabolare diyan doiya Mises Bishop or torfóttun kucíc gorí zaibou dé híyanor fúañti Bangladecor dé UN loi mili Rohingyar mabolare hól gorí Arakan State Myanmar or modé dibolla toiyarit loibou buli yó hoiyé. Yián óiye dé UN report. Myanmar NUG, National Unity Government hókumotor dayor toitta President Duwa Lashi La torfóttun héndilla NUG r uore bout kisimor elzam ókkol di aiyé dé hínor mabola loiyóna muúmikká sóiyi torikale ham gorí gofá cákki loi muúmikká duniyare deháiyona ham gorí zaibou buli yó NUG r President or torfóttun elan goijjé. NUG r uore hontoré elzam der yían aijjó sáf gorí zanai nodilé yó, héndilla NUG r hókumote muúmikká collective leadership buli hoi nam diyóna dayor zimmadar ókkol loi boni muúmikká military kanun odde military ye lamba thaim foijjonto decóttar uore zulum gorí aiyé dé héndilla military cíyur odde muracó ari federal democracy dé decóttar hókumot odde noiya Bormar dec boni aiyé dé héndilla torika loina beca beci mozbut torika loi ham gorí duniyare dahái zaibou buli yó NUG ye aziya elan goijjé. Beggúnore ettefak ói military uore hámla goríbolla yó aros. Yián óiye dé NUG report. Malaysia modé asé dé Rohingya activist Mahara, Myanmar Ethnic Rohingya Human Rights Organization Malaysia r zimmadar Zafar Ahmad bin Abdul Ghani torfóttun Malaysia r hókumotor Prime Minister Anwar Ibrahim odde Malaysia r hókumotor bacár hañsé ziín niki Myanmar Arakan State or bútottun genocide hái Malaysia zobinor modé border line e foóñsai dé héndilla Rohingya refugee ókkol beca beci ferecani hálotor modé asé dé híyanor fúañti UN card edde card no tónor zoriya Malaysia r hókumotor immigration fulicor torfóttun operation solai dé íbar modé beca beci Rohingya ókkol ziyólot edde bon gorí raikké dé hínore eri dibolla buli Malaysia r hókumotor hañsé beca beci noromor sáñte aros goijjé dé híyanor fúañti zoldi Rohingya ókkolore modot gorí zaibolla dé. Héndilla Myanmar Arakan State or bútore genocide dé, rape dé, sexual harassment or din bodin zulumor cíkar ói aiyé dé héndilla Rohingyar uore sóiyi bisar re faibolla dé. Ar Rohingyar uore beca beci báfiyona lamba thaim foijjonto struggle gorí kucíc gorí aiyé dé Zafar Ahmad or torfóttun Rohingyalla rati dine báfa sinta gorér Malaysia r bútore bon asé dé hítarare zoldi eri dibolla yó aros. Yián óiye dé Malaysia Maharam report. Arakan Times torfóttun hóbor sóiya, foóñsaiya, like, comment, share goróiya beggúnore tehedilor sáñte cúkuriya. Assalamu alaikum wa rahmatullah.